Adap ki me kardam kadu ka be lasso YouTube channel long kilangara doa fans tame lapen pini nali to mafan lasso video long nang ki 1p madina ki than ponji lapang ki Hemepi la pension scheme ko son si ka apply ning si lapen ka apply ho documents ko PPS son si nang si lapen ale kon an si kilong zima la so pothak lar dak mati details salam nali to mafan lasso video long nang than pachini polik po jong sinali tum la so YouTube channel long nang ka humri milang pute nali tum ka chingon pen subscribe ikon lapen videos tami nali tum share pon ikon tangne non pathiek pen Hemepi pension scheme aputhak le chethan polonang lapen lang polonang tangde non chethan polonang widom pension mate Hemepi pension kosonsi ke apply ning ji lapen kopipi a document si kedang ji lapen Ali kopi pisi kelong sima la so puthak nilino nali phone klar dagalam nang than ponik po kichengsi nali tum chini ko widom pension scheme puthak widom pension mate Hemepi pension labang so scheme labang ke government hin pensi kipi ponik lo mate provide ponik lo widow women are economically weak and have not regular source of income dapen income source kabi mate ka income thekte lapen kam chong da don e jola so apotsi la widom pension mate Hemepi pension scheme la bangke pipon iglo lapen benefit mate ale ko PPS silong sima polote monthly financial assistance directly in bank account mate Cheklo Ejon wangsi tangka la bangke bank account along pipon ikpo lapen help in meeting daily living expenses mate laso tangka pen asap sowed sang punon han punon la pachinam je no lapen support for food health clothing and others needed mate asap sowed tame kirap la bangke long ikpo labang so scheme la ke paklang poniklo laso scheme afan ke apply ji afan pulotangte kay apply weg abang fi labang ke Hemepi nang po lapen arta labang ke 18 years pleng lo te choklo 18 years pleng nang po lapen family annual income labang ke jum hek atum nang po lapen applicant labang ke must be permanent resident of India nang po mate India mate Assam along kidoklung abang fi atum nang po lapen should not have receiving any other pension from the government lapen kaprega pension kilong le da tum nang pojong si kaprega pension long tang lo pulo tang te mate ki do tang lo pulo tang te nang litum la Hemepi pension scheme la bangki jogdon long igelo lapen financial support kilong ponji la bangki 500 pencheng lok 1500 an long pon exi amount may vary by state government mate kaprektin state along si amount la bangki exam lo ki pipon jong si apply lo pulo tangte documents ko PPS on si kinang zima pulo tangte application of form nang exi lapen death certificate of husband lapen age proof of an elitum Aadhaar card voter ID pidu nang si address proof of an Aadhaar card ration card dolo te choklo income certificate pinang ko kathek ba pipe data chok bank passbook copy first page elitum kipido nang ji kenang exot lapen hala bank account tami Aadhaar card pen kiling tang do nang ji passport size photo elitum pido nang po lapen active mobile number elitum chipido nang po koson si ka apply nang ji ma la step by step a process bang la sonlo step 1 elitum ki claim nang ji labang ke lapulo opening the application form from your nearest panchayat office, block office, district social welfare office and or download from the official website. Mate elitum labang so widom scheme ka apply ji apan tebokhet panchayat office kalite elitum la block office do hala so block office along elitum humri nang po hodak application of form elitum pan nang pidonik po step 2 labang ke application of form kinang so soda details an fill up paminang po fill up type benefit step 3 labang ke elitum documents ko PPS on mandag nili nang kithan pon ana documents xerox si papon donik nang po step 4 labang ke
lai pa bonon thai pen elitum form la bangke submit dam nang po ka submit nang ji la ke block office long le elitum dam pen stami submit dam long ikji kalipule district social welfare office long stami elitum submit dam ikmelo lapen application jong se elitum jogdam elo ba pidam elo pulo tangte alang litum verification pon ikpo verification iglo pulo tangte alang litum approve ikpo lapen approve tanglo pulo tangte kaan mala pension scheme atangka kilong labangke bank account along mate elitum laki pidon a bank account along nang jang ekpit po lapen important information labangke lasama nalitum ning chibi nangji nalitum bank account labangke aadhar card pen link do nangji jong se link abe pulote dbt nalitum long don ikedat po mate laso pension tangka bangke long ikedat po lapen application status can be checked at the concert office or online portal apenali tum jong se apply galo prote online pen apply pelotang te online pen stamina ni tum status la bangke check pon ikmelo kali pele nali tum la official long dam pen stame check melo la pen nali tum mobile number la bangke bidon a mobile number along stame sms alert nang le ikpo la pen pension atangka la bangke area tin si kaprek la si exactly ni lista me nang than pachini pontek ti det polan anatangka longji pu bangke lasi ning kaya nga tum kumane jong si naanta Hemepi pension mate Hemepi scheme labang long don delang pulte nalitum tebokhet panchayat kalde block office district office along nalitum visit damon hodak dam ikon nalitum arju ikon arjulo pulatang te alang litum details sa som labang kenang than pachini ponik po lapen documents ko PPS on si kinang ji pulotang te niliputhat putu po application form nang pidonik po death certificate nang ji death certificate la bangke ar apena na death certificate nang po lapen age proof apan ilitum aadhar card lapen voter ID pido nang ji address proof apan ilitum aadhar card ration card pido nang po income certificate bank passbook lapen photo lapen mobile number ilitum pido nang ji lasi kumane apply play abang fetum dolang pulotang te prabjin pen nang litum apply dun ikon kilong uji bufan bangke kalis tami asap sobes tami government akira pen editum ison soni awar mucel kinam longji apan labangke doripo video nalitum share ikon Karbi Anglong aras tami pala iknang lapen pachini iknang Lason update mate lason a video nang litum kilang lang versi apan laso YouTube channel la bangke subscribe ikon tang de pinia video long bangke la anling ton ponik nang domi thakmi kadu kabe Karbi 2.0 YouTube channel long kilang ara to anafans tami nilin pen kardom